Sa filmid või? Võtun saab YouTube saata. Jah. Mina ei taha filmid enne. Jaanik rõvas YouTube'ist, aga ma ei oska vaatada. Mis asja? Sõl posib YouTube'is seda merealas käinud mõelda. On seal või? Mina. Jah. Kui sa seda kertalt seal pildastasid? Nema, vaata, enne ma tegin nimale. Ühtegi filmi näinud. Nema, ma tegin nimale. Nüüd oli enne asja. Kuule, ma olen juba päris siin pool. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sest tema ka üle on tema, ka üle on tema, ka üle on tema. Nii palju seda värvid on praegu jäänud. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No, 10 inimest, aga 4 külalist. 2. Altera on ka külaline ja tema on ka külaline. Tegelikult on ju, ta pole meie perest. Huvitav, kõik on kakka? Kõik pole perest. Tegelikult on meie pere, sest ta tuli ju meie juurde elama. Emme ütles, Markus juba elab siin. Üks on pere ja teine on... Kuidas sa pere tõksa? Elanik. Ta on meie pere elanik. Võta käe ka ära. Mis suu? Võtke, üle, kui tegis. Mis suu see ei kakkama, sõlgistab tõvega. Ma ei ütlen, et pooled pered lähevad talvad nii väga, et liiga väikselt. Sul või? Sest kas nii kahjustab? Lihtsalt väikselt. Lihtsalt väikselt.